dia kor tia thum nangli tum pidi nili tum ka chop khalom nanga chitong dona pot nili tum a hin pe nangli tum aphan kardom la pen choro lo pini nangli tum aphan nanga chop khanang kok abang ke lahan lo je nili tum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti chiklo lo labang so september chiklo si nili tum WKSA mate women karbi student association abang amahang pa thek pon tang lo la si hala swar ni nili tum swar lo bang chelang pet pen hala swar ni arpu sirame nili tum chedon sarban chebak konlo mai phi arpu abang ke nili tum sang et sing narpi aki hai pi phan sini tum pek ponlo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sini tum hala suhu chedon sarban chebak ponlo lapen dun mai phi bang nili phan sinang pek ponlo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phan si hala swar ni nitum bak ponlo mane chebak ponlo la si pini abang ke nilitum labangke declaration lo je nilitum karbi women karbi student association pini ka declare pon gr ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladan nitum chingwai bomahut halapu karbi rongasar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ni pine Samson teron aro bendana chi tongdun pesini tum chini lapen kepu kesinglong pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite vipin serame nak chi tongon lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane award se bang nitum en pon der pot tu si labang so awards la KSA nilitum ke en pon alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang a hut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyare amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke ku nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bangke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu nona bangke nilitum bangke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bangke nili soarlo let's focus on W soarlo karbi lo charlia songa bangke soarlo phan an so sesi women safety puthak women protections lahai nangji ba puthak sini tum che song pon ji pu ni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali ta ho ma jungjung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang litum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ningi du kamasi ni tum ta ko pi pot man ni tum thang age chok che ave si organization ni tum ke seng chot le ni litum ma phan ko pi sela so nangi pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk chepak lang lo dilita ning chekhang o ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiruwong lo one dat lo sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang lahai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labangke karbi hejana pot nona bangke let's be united to sinili pudam ji athe nili tumke w pulote lake soarlo atumke not put a faction avelang karbi lo charlia song puke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do pok thai po seta men nona bangke nili tumke soarlo karbi lo charlia song pasi chipuda lasi soarlo karbilo charlie song ke nitum karbilo charlie song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of karbi student association pasini tum kudamchi nangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasami nili tuma mat sitame nangli tumalong rd nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je karbi student association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me bete da son sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang
jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pe de nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tum pinama chingrum de plo te nilitum a song ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar phit po la an lo nitum a hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang ponon ke nang litum united not I clivet do non nang litum chingrum po polo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ning du ka chepaklang lo ning kipung ka chepaklang lo je mentu lo ante mentu sinang tum asai ki claim po we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bom po madula nitum nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke nitum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo te la an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang litum pe ni kache song a hok pet pula tang teni tum sermi hadak RD nang chipi donji haladak nilitum bang si nang chi song donji lasi lan chot lo hai lasi don pen ke tum che just thap nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ali phan ta ho jungjung ali phan la bang ke nang ne nitum phan just thap dang ne nitum a hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum kupisi ki claim nai ma mithang ali phan nangni pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong pisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton ponikok kardo